Chéri kumengo uno munsi ntimerewe neza. Biza stress sana. Chéri, ivyo ni ibiki? Oya, ni Iryo stress naryo bisanzwe. rivuye hehe? Karibuni. Diaro, Adolphe, bite bite bite. Uko mwiza, karibu kabisa vraiment. Yego, yego, welcome, welcome. Yego ni munsi. Eh, Adolphe, wewe ni jambo rusenga kweli. Karibu sana. Yego, karibu, karibu. Gatebe ngaho. Asha, karibu, karibu vraiment, gatebe ngaho. Yego, yego, sawa sawa, mwicara musanze. Oh, Eh, amakuru y'iminsi rero. Sawa. Mukibaho. Neza cyane. Yego, ni byiza, ni byiza. Uyu namuzanye rero Adolphe. Yego. Adolphe, aha ni wowe nyine use ngaha. Asha, ni jewe. Aza biranezeye kweli. Amakuru y'iminsi rero. Asha, na mahoro. Twe turi impore. Ni byiza kweli. Turi impore. Hama nanje ndaha ndatekereje. Ashugu ibikorwa gusa ibikorwa. Eh, hama murabona mperuka gushirako plafond Dubai. Aha ni uburyo bwamberanye kweli. Asha, rabe rabe murabe ico mwonterera Uri kabisa. umutahe munini ubwiye. Ndabona waragerageje, hanyuma urabona ko tunafite n'umwanya mutoya. Yego. Tuje hano turabaho. Ariko namwe ntuce mwibutsa ari irya mbere cyane usise ngaha. Reka turatera amagara. Adolphe, havuye rero mbwira kabisa ibyo bishasha bwa mukobwa byagenze gute? Uzi ikintu gikomeye cyane ni ukuvuga Yego. icyo kibazo ndazi ko nacyo nyikisha. Adolphe ari sawa vraiment, ahubwo reka negere ndumva ni birebire kandi ni byiza cyane. Yego. Biri gute rero, mbwira ku muriri kweli. Ni ukuvuga Yego. njyewe mu minsi tumaranye urayizi. Ndayizi. Siko none bizi none turabagenzi. Neza cyane. Ni ukuvuga iyo ndiko ntegura ibintu byo mu buzima, ndabona ibintu bitagenda neza, nkabona n'ibyo nobandanya nshyira imbere, siko? Neza Ni cyane. ukuvuga intambwe bigezeko ubu twaravuganye. Yego. Ngomba gukoresha amafaranga. Amafaranga. Amafaranga, dukoresha amafaranga. Kubera ujya mu mwigeme ndiko ndabona ukuntu jise ndanabitanga bizaje best. Yego. Ndiko nakubwira ko dukoresha amafaranga nuko nzi muri abagenzi kandi muteze kukinkundira. Neza cyane. Umva, je ntegeza kumuheba hama ntore ujya mwigeme. Kameme ufise amafaranga ntacyo. Yes, cyo ndakubarira, ntegeza gukoresha amafaranga. Neza Kimwe gusa cyane. nokubarira, ujya mwigeme yarambwiye ko afite uwundi. Afise uyundi? Ariko sinshobora kubyemera, umuntu afite amafaranga angana gute? Uwo hirya ntiyo. Je ntegeza gukora ibishoboka byose Yego. aho ujya mukobwa ndamuronsa. Bizara. Ado. Wowe muja Yes, ndabizi. kandi wewe misiyo nyinshi urazi ko tuba turi kumwe. Ivyo urabizi. Je ndabizi. Mubwo uvuze yuko ugarukanye bya vyiyumviro nyene. Je sindiko ndakukwirikira. Ekote Diaro, umviriza. Je ndiko ndumviriza Adolphe afise iciyumviro cyiza cyane. Ariko simba impamvu ugomba kumurwanya. Ni ibiki? Umviriza. Yego. Adolphe ni umujama w'iwanje. Naje n'umujama wanje. Ivyo urabizi. Ndabizi. Kandi amamisiyo menshi tuba turi kumwe na Yes. Adolphe. Rero ni ukuvuga ko Yego. umbwire Yego. afate uwo bari basanganwe, Yego. uwo bari bakundanye, Ndabizi. amuti agira afate n'uwundi, urwo rukundo ariko arakora Diaro. urukundo nyabaki. Diaro. Nishaka ntahure. Adolphe. Iyo bavuze ubuzima, harya ubuzima Diaro mutahu. Ico kintu ariko aravuga kirumvikana. Bana, jewe umbwira ko urukundo rw'umugabo mugeranye nk'indagara, je sinavyumva. Yego. Adolphe. Adolphe, twaje kuraba umujama mugabo. Mugabe maze umvirize. Umbwira ko Sandra ushaka kumuheba. Je sinavyumva. Nteza kumuheba. Diaro, écoutez, maze bace nikakwanza mbere. Ico kibazo si ikibazo coroshe. Umviriza. Icanga Icyo kumubwira yuko je nshobora Umviriza, icanga utekane. Ico kibazo nticoroshe. Reka tugitore. Okay. By'ukuri wibagire. Wibagira n'ingoga wa Adolphe. Diaro, reka ndakubwire. Adolphe afise amafaranga. Okay, mureke. Uriko uragura amafaranga bigakunda. Mureke akora ibyo ashatse. Birakunda. Mureke akora ibyo ashatse. Icyo nzi cyo je intego mfita nzoshikako mpaka. Ikiri mu mutima iwe urakizi wewe. Mon ami Diaro, Adolphe ntwe yarakwiye kugira nti guhanuza. Kandi None kubera ko uriko uramubera ifuro rye. Reka tumufashe, sinde ko ndamubera ifuro ry'igiti. Umviriza, je nababwiye, jewe iyo mfashe ingingo ndayifataho ubwanje. Nta muntu azaza mu mutwe ngo ariko arambwira ibindi vyiyumviro ntashobora gutahura. Adolphe, umviriza ndakubwira. Adolphe, kunda Tracy, ico ciyumviro ni ciza. Shika umbwiye kugira ave urese ngamuhira. Je ntabyo nari nateguye. Ah, shika gusarisha kare wa petit frère gusa. Wewe ugomba gusarisha vini. Ya aha nawe kuzatera abantu amata. Sisi amakumbaza imisi yose. We Gift, Gift, Be. hano mubona ngaha. Eh. Karibu. We nazana abashitsi mugaca mugo Amahoro. Amahoro. Urakomeye. Eh, karibu iwacu. Eh. Mwana kwacu umuntu abana baratuzaniye umushitsi. Ni sawa. Ni mahoro. Sawa. Gift naza we bona muzanye ni idondora we davo. Yo. Idondora umwanya w'ubiyu. Aha twese turamubona kabiri. Karibu, karibu ngaha ni muhira. Eh. Aha urisanze vraiment. Claude. Natwidodore tumuye natwe. Na nabibwiye baka. Nta kibazo, reka ndabyitondore. Je nitwa Nahimana Tracy. Oh, Tracy. Tracy. Akazina keza. Tracy. Cyane. Ni nawe mufaniye. Nawe je abazagiza. None nta nico uvyibwira mutiriwe murabazagiza bijya. Oya, ashobora kutubwira neza. Bimeze gute? Atubwiye. Niho tukimubona mushikanye ngaha. Iki ni cyane ndamubonye. Ah, namwe barasarisha. Uyu ubu. So umusaza turenganye. Tuje ati tuhakina mucane ndakubereke uyu ni bofe wanyu. Mwavyumvise? Kebayi. Ndaryohewe ndamutse ashaka. Amara yabonetse ureba gucugira ngo byihuse. Kandi murazi izina ryiwe, nkazobyara umwana wa mbere nzomwita Tracy. Rero tuma tugende uko hano yaragiye. Sawa muri kuro bwanagende. Yego, hama turanezerewe n'ingene ushoboye kubikora umutwe. Yaraza mwamubonye gusa mpiriza babona. Nejo muri mwamubona mumwubaye. Ndibaza wari umwumbatsi ariko uramubonye sivyo? Ndamubonye ndaryohewe. Cyangwa tugende sivyo? Oya, ariko turabaha. Reka ndabereka uragenda umukobwa. Ubiza Claude. Ico ndamusavye je Tracy. Tracy. Mama ndamutse kwanza. Mukamutari kumuzoka cenga havuma nta kibazo. Nuko mutamuzimana. Ariko yi Ntacyo basi undi munsi basa. Nangwani. Hanyuma. Bye. None rega nkaha nahora ndi umukobwa ushaka habe babiri. Urabona ko ashaka gukora ibintu byo gukunda benshi basanzwe muri Johnson, genda babanze. Kajya bana parasera, aratamushyira. Nambaga muri rusa. Sico kibazo. Umviriza. Yoba atari ko arihuta kurongora. Reka gutanga tumaze bakora pasera kwanza. Hama icyo gukunda iyo bizanye mu nyuma. Wowe wewe ugeze urakunda. Umubiri ndakubarira. Ehe, ndakurahiye. Ukaronka amahera na wewe. Umukobwa iruhande. Bisa biza. Ariko icyo namwemereye yari yagiye. Mwe mugomba singorora imutwe yanjye ko muransumatsa. Gira vraiment ndamugororera. Nta kibazo. Reka jya Yataha. Jay, Naam. Good. sawa na Ko sawa. mbona umengo urafise ikibazo uri kuriyumvira n'ibiki? None ufise ikibazo nyabaki? Ndabwo ubuzima cyo murabona da. Je ndabona ko bitoroshe. Nubundi ntibyoroshe. Byoroshe kuko ubuzima cyo murabona. Ndavo. Urabona grand frère namugezeko. Claude. Claude. Je ubuzima sinshobora kwicara ngaha nanjye ntateguye projet wanje. Ivyo ni vyiza. None urazi ikibazo? Ubuzima ntibirukanako. Ugomba umere nka Claude, grand frère, yaciye adandaza itongo. Urabiharura neza, ushobora kuzobihomberamwo. Ndiko ndakubaye. Ndavo. Ubwo siko biri. Grand frère natateye. Je niyemeje ko uwo mugambi ntega kurondera kandi ndizeye ko bizogenda neza. Gerageza shiramo effort, mugabo ikibazo kimwe. Udahomvye urunguka. Mugo kabanza kudandaza itongo. Ndavo. Wibatse. Ushaka kumbwira iki? Je ngahindura ubuzima bwawe. Hindura ariko ntiwiruke nabwo gashoha cane uragira ikibazo. Ndavo nubone grand frère ntabwo ageze. Yo ubona ingana gute? Wajye ntigusimisha ubonye ibyo bintu bifise muri siberi. None wowe umeze nka nyene. Reka bijya ni ivyiyumviro vyiwiye. Cya shingiro yakoze zirashobora kugikora. Kandi ndabyizeye. Sawa. Gerageza. Ndavo. Ndamugana nawe uri kurishusha umutwe. Abanza niniruka. Sha ntacu nta ngorane. Nta ngorane. Twese tubwira ibisasa byawe rero. Hari umuhungu ariko arandondera. Arambujije amahoro pe. Umuhungu wawe. Umuhungu witwa Adolphe muramuzi? Ufise amafaranga. Urya nyene. Murazi ko nkundanye na Claude? Nabuze ico mfata n'ico ndeka. None amafaranga amaze iki? Claude urazi yuko umukunda. Ntaco womurutisha umuhungu w'amafaranga. Mbe wazi ko ushobora gushikamwo amafaranga ugaca usanga ubayeho nabi. Nanje nivyo nariko ndiyumvira. Triste sinabyumva. Adolphe afite amahera, Adolphe azi guha ikintu icyo ari cyo cyose, wowe ntushobora kwikura amata mu kanwa. Umusore mwiza afite amahera wowe yogufasha kuva hasi gushika hejuru. Kuba afise amahera ego ni vyiza. Muga jewe nkunda Claude. Claude ndamukunda n'umutima wanje wose pe. Karya gashanga mukikanga kukarondera k'umukobwa nkawe. Urukundo. Urukundo, nawe urukundo muzokwiga ubusa murara ubusa ari umuntu w'umukobwa umengo ntusha ubwenge bumwe. Tracy, urakunda uwo umutima wawe wumva wiyumvamo. Kuko jewe ndavye urukundo agukunda Claude. Simbona yuko womurutisha abandi. Ndakubwire. Woshaka kumva ivyo jewe mvuga canke nawe ukabireka.